Қызық. Ер-хатын Дмитрий Бакшеев ва хатыны Наталья Бакшеевалар Краснодордагы харбий қысым янында яшашкан. Көп йыллардан бері уларны таныганлар күтілмәгән хабардан кейін дахшатка түшіп қалышты. Еркеклер қол сылтап, бұндай нәрсәләр болышы мүмкін емес десәләр, аяллар яш көтәкләрні кечқұрын көчеге ялғыз чықармайдыген болышты. Тоғрыда, біліп боладымы? Күтілмегенде, ер-хатын оларның фарзандыны қоронғыда тұтып алып өлдірсәйу, кейін жәсәдіні майдалап үйге алып кіріп пішіріп есе. Әне тергеучілер, полициячілер, прокурорларның өзләрі айтшы епті. Ер-хатын Бакшеевлар шу күнге қадар жамы 30 кішіні өлдіріп ептәшләшіпті. Ха, хақиқаттан Краснодор үчін ер-хатын маньяклар күтілмеген дақшат болды. Ер-хатын соңғы 18 елден бері худды шу шахарда мана шу харби қысым яныда яшаген. Ер офицер хатын эса хамширалик кылган. Барча билан иллик сорашкан, мулойим муносабат юритишкан. Харбий кысым рахбарлары, маньяклардын ҳамкасблари ҳам елка қисиштан нарга ўтмаяпти. Лекин ҳаммаси эмас, ҳарбийлар ҳақиқатга яқин воқеаларни айтишдан ўзини олиб қочса-да, дукон сотувчилари баъзи туманли ҳолатларни ҳар қалай эслашди. Шунда харбий қисим тўғрисидаги дукон сотувчисининг айтишича, Бакшеевлар тез-тез дуконга кириб, турли майда-чуйдалар харид қилиб туришган. Улар одатда кечки пайт, "Хов, анави ўриндиқда ўтиришади", дея эслайди дукон сотувчиси. Эри жуда босиқ, маданиятли эди. Хотини тез-тез уни уришар, бақириб тергаб ташларди. Ер мақ этмасди. Кейинчи Наталья илгари врач, нарколог бўлиб ишлаган экан. Өзі ем, адамге яқын келсе, ондан қандайдыр дарыларының хыды анқырды. Бәлкі бұ наркотиктір, білмаймыз. Амма арасдан хам өзіні түтіші негедір, шыпқалі рақ еді. Юрса, кәпірса худды, наркомандлар дек көзләрі қысылып, башы егіліп, кәвдасы чай қалып кетарды. Мен яна бір хадысан есләдім, дейді башқа бір дүкан сатучысы. Сатучылар, гуахылар, ысым шарфылары ачық баян қылынмасылығыны сорашкен сәбәплі, ысым фамилиялары мақалада берілмейді. Күнләрінің бірді Дмитрий елкәсіге спорт сумкасы осыған халда кіріп келді. Нымадыр харид қылыш үчін сумканы полға қойды. Чықып кеткенден кейін қарасам сумка түрген ер қып-қызыл қан. Ха, худди шундай майда эпизодлар тергөвчиларни ҳам янада хушёр торттирди. Бунинг устига Дмитрий ва Наталияларнинг квартирасы тинтув қилинганда, музлаткич ичида бир неча шиша идишлар оғзи ёпиб ташланган кўйи турганига гувоҳ бўлишди. Ичида эса гўшт, одам териси бўлаклари бор эди. Тезда криминалчи экспертлар лаборатория шароитида бу гўштларни текширувдан ўтказишди. Адашмапты, шиша идишлар ичига беркитилган гўштлар ҳақиқатдан одамники экан. Биз полиция бўлимига бориб, Дмитрий ҳамда Наталья ҳақида суриштирамиз. Полициячилар ҳам қўл қовуштириб ўтиришмаётган экан. Улар бир неча 10 йиллик тарихга қайтиб бедарак юқолганларнинг яқинларини маҳкамага таклиф эта бошлашибди. Сабаби ўз даврида бедарак юқолганларни топа олишмаган, жиноятчи қўлга олинмаган, натижада жиноий иш ёпилган. Мана энди ўша жиноий ишлар қайтадан очилиб, текширувлар ҳам янгитдан бошланибди. Айтишларича, ер-хотин маньяклар бедарак юқолганларни ўлдириб, гўштини пишириб йеганлиги ҳақиқатдан сира ҳам узоқ эмас экан. Хулоса қилиб айтганда, ер-хотин маньяк одамхўрлар айбларини деярли тўлиқ бўйнига олди. Насиб бўлса, уларга нисбатан суд ўзининг адолатли ҳукмини ўқиди. Биз истардикки, улар бир умрлик қамоқ жазосига тортилса, жазони ҳам интизом ҳаддан зиёд кучайтирилган ёпиқ колонияларда адо этишса. Ана шунда адолат қарор топган бўларди.